Tongon isi nitang yang nami di baga seperti kiano di parpungwata. Saya itu dia hamu saluhu nak kaboru akabere. Saya dongan itu hama hamu deka mengula akka siulam muna. Bolo di akka parkarejuan pangiduan nami asa hatok maju pang muna akka parkarejuan munabi. Di akka nama ngalului parkarejuan. Bolo tupe hamu di akka parsikolan. Perkuliahan saya hatok ma tibu sidong akka parsikolan nabi. Bolo tumpe hamu di bagasan akka parsahi ton hatok ma milas akka sahay siapa matang muna. Cuang songoni di hamu akka boru nami nang bere nami. Dia akan nanungtang umurna. Saya hatok mahamu dapotan rokap. Bolo tung songoni penaboy. Upasahat kami perbuin itang yang kami tomatan nomor 2 debata asahatani nomor 2 madorokonon nami mardak kajabi-jabi merbulung maya situlan tang yang nami tomatan nomor 2 debata jakok kamu mai dohot todi dohot badan nito pabosi binayut piring tanulia gabe pingga pasu tu dia behamu akaboru akabere mangalaka Tuhan Yesus mengiring-iring debatama mamasu-masu asa saha di Solo masaha tu potean saha mapagiduan nami tomatan nomor 2 debata di jakut todimu nama saha mahamu tu banggabean saha matu parhorason songoni masyak kami na tua-tua muna di bagasa partikianon kupasahat tayo matu hamu uduti hamu ma panitia mau lihat ya. Mau lihat tema tutu dohoron nami tu tulang nami